Ono što meni pričinjava veliko zadovoljstvo, to je činjenica da će po prvi put cela porodica Tome Zdravkovića biti okupljena na jednom mestu. Udruženi građani Leskovca na današnjoj konferenciji za novinare postavili su pitanje ko je i kada odlučio da se u centru Leskovca postavi spomenik o kome se nisu izjasnili ni građani Leskovca ni Skupština grada. Tokom ovih meseci se izrodila jedna veličanstvena ideja i ona je potekla od brata Tome Zdravkovića, od Novice. Srđan Dimitrijević ocenio je da se ovde radi o političkoj samovolji čelnika lokalne vlasti. On ističe da se o spomeniku koji se podiže u centru grada saznalo tek iz medija. Dakle, supruga Gordana i sin Saša su došli iz Toronta, iz Kanade, i oni popodne dolaze u Leskovac. Ja sam imao zadovoljstvo da sa njima još u subotu, kad su stigli u Beograd, razgovaram. Pitali bismo zašto baš Tomi Zdravkoviću, a ne nekom drugom. Pitali bismo da li možda i Zvonko Mavić, akademik Zvonko Mavić, ne zaslužuje sve obeležje. Pitali bismo da li je to mesto možda pogodnije za spomen obeležja leskovačkim industrijalcima. Pitali bismo sa kojim to vrednostima mi ulazimo u 21. vek. Koje to vrednosti sledimo? Nažalost, samo jednu osobu koja iz bliže familije treba da bude tu i znam svakako da bi bila tu, nikako ne možemo da je nađemo, čak ni uz pomoć porodica. Pitali bismo još mnogo toga, ali nam je sve to uskraćeno zbog političke samovolje i uzurpacije javne reči. Tokom ovih meseci se izrodila jedna veličanstvena ideja. I smo mi svi toliko zadovoljni da bismo sad pesmu i narodnu muziku stavljali generacijama ispred sebe. Zar ovo nije moglo da bude mesto gde bismo spomenik mladosti podigli? Mire. I da nas pogrešno ne shvatite. Nismo mi protiv Tome Zdravkovića. Svako od nas voli muziku, svako se od nas veseli uz tu muziku. Dakle, ovdje nije reč o nečemu što je izražava naše stavove protiv Tome Zdravkovića. I nećemo da se delimo na ljubitelji i protivnike muzike Tome Zdravkovića. Ovdje je reč o nepristajanju da neko umjesto nas odlučuje o stvarima koje predstavljaju suštinski javni interes grada Leskovca. Ne prihvatamo politiku svršenog čina.